positivo ricibi pa comunidad di Aruba, Fundacion Anti Droga Aruba ta lansa su di cinco temporada di documentario basa ariba bida real. Den e serie di documentario aki lo bo ricibi un variacion di storianan real di personanan cu a yega di sufri di un adiccion y a rehabilita. Personanan cu ta lucha cu enfermedad di salud mental pa motibo di diferente traumanan. Lo bo comprende pakico ta importante pa busca ayudo na tempo ora cu ta sinti un desbalansa cu salud mental, ansiedad y depresion. Lo bo scucha con efecto di maneha bou di influencia di alcohol tin consecuencia pa un inocente riba e careteranan di Aruba. 39 aña pasa fada a wordo funda cu e proposito pa preveni e uzo di abuso di droga y alcohol y otro topico di adiccion ariba nos isla. Recientemente fada a start cu un reto nobo unda cu nos ta brinda prevencion ariba e cuido di salud mental. E proposito di e documentario ta pa comunidad ta na altura di e origen, factornan entre otro problemanan social, desbalance den famia, abuso sexual, emocional y fisico, trauma, mal amistad cu por conduci cu un persona ta tuma e decision pa haci uzo di un substancia legal of ilegal. Salud mental di un persona ta depende entre otro ariba con e ta wordo cuida y scucha durante su infancia. Hopi bes nos no ta mira e fruto di esaki di biaha, cu aña e consecuencianan por afecta e bida di un ser humano. Ta importante pa reconoce y acepta cu uzo di substancia legal of ilegal por conduci na problema cu salud mental y problema cu salud mental por hiba na uzo di droga of alcohol. Den e documentario comunidad di Aruba lo presencia storianan cu autorisacion di cada un persona cu tawata dispuesto pa conta nan realidad. Cada storia su contenido ta diferente, remarcabel ta cu tur e storianan aki tin efecto ariba e salud mental, no solamente di e persona cu ta pasando den e situacion, pero tambe di nan ser kerinan. Adiccion no conoce discriminacion, e no conoce ni color, ni rasa, ni religion, ni sexo. Adiccion of enfermedad di salud mental por bati na porta di cualkier ser humano. Den episodio aki nos lo bai enfoká un poko mas riba salud mental. Bo a yega di pensa kon difísil e ta pa habri i papia ku un persona riba loke bo ta sinti òf ora bo ta sinti bo tristu sin motibu? Bo a yega di pensa kon difísil e ta pa splika famia òf amigunan e sentimentu pisá ku bo ta karga den bo pecho sin por komprondé e motibu? Kon difísil e ta pa bo komprondé ora bo haña un atake di pániko ku ta paresé sin ningun notifikashon? Kon difísil e ta i kuantu miedu e ta krea ora bo ta sinti bo ku mundu ta kai den otro i tin un peso enorme riba bo skoudernan. Hopi bes, esaki ta loke desbalanse di salud mental ta trese kuné. Bo ta sinti bo ta biba ku un mònster ku bo no konosé. Jamie lo bai konta bo den su storia un poko mas di su desbalansenan ku salud mental tin kuné, entre otro high functioning anxiety, un kondishon ku ta pone ku un hende no sa ku e ta funshonando bou preshon di ansiedat i ta sigui funshoná normal te na un momento ku e ta yega na un punto di kai den otro. Jamie lo konta tambe un parti di su infansia ku a kousa un trauma enorme riba dje komo persona i lo splika kon el a yuda su mes di e situashon aki por medio di entregá i aseptá ku e tin desbalanse ku salud mental. E bataya di salud mental no ta fásil i hopi bes no tin kura, pero sí tin yudansa i guia kon pa kontrolá i biba un bida mas balansá. Mi nomber ta Jamie Bareño, mi nomber oficial ta Julaima, pero ta den proceso di wordo cambia. Mi ta sinti cu mi no ta resonate cu e nomber ey mas y mi a make a conscious decision pa por dicidi cu ok, mi ta bay ta ok pa pone Jamie Bareño como mi nomber y esey ta den e process awor aki. Mi tin 37 aña di edad, casi 38, mi sa cu mi no ta mustra, pero. Mi tin edat ei, mi ta kuida hopi. Mi tin un yu ku yama Jet Owen Bareño, e ta un yu speshal. E ta tin autisme i language comprehension disorder, pero ta un mucha hopi felis ku a trese asina hopi felisidat pa mi i a siña mi kiko ta ègt stima i por navegá bida. Mi ta strongly believe ku bida ta un novela, un movie i danki na Jet Owen a yuda mi pa mi por follow mi purpose riba e mundo aki y yuda otronan pa nan sa cu mental health, salud mental ta algo cu por pasa nos tur, e ta heredero y cu e storia aki mi mision ta pa mi por share e cu Aruba y henter mundo pasobra si mi salba un bida esey ta enough pa mi por a salba un hende. Anto a la misma tiempo bo ta bisa ok bo mission ta accomplished. Bo tin ku wak bida manera un hardin. Tur kos ta kuminsá, bo ta kuminsá planta e promé simia, bo tin e hardin, bo ta disidí ku bo ta bai planta kadushinan, flornan, matanan. I tin biaha ora bo kuminsá wak si bo pone awa riba dje e konan ta krese, awa nan, dus awa ta kai. Mi infansia tabata asina nan. Un tiki di tur kos. Tabatin momentonan bunita, tabatin momentonan ménos bunita. E kadushinan, e yarbanan tabata sali. Mi a eksperensiá hopi kos den bida aki. Pero tambe mi sa ku mi voogdnan na e momento inanan no tabata eduká sufisiente. Hopi kos tabata mará na religion, na kulturanan i normanan i valuesnan. Dus nan a purba di hasi todo por todo pa por duna nos un un niñez normal, pero manera nos sa como mamanan y como tatanan y como voogd, cosnan no ta bay manera cu semper nos kier. Con religion por haci un impacto grandi den bo bida? Y mi nunca por tabata mi mes manera un mucha. Y unda mi ke yega cu esaki ta cu bo normanan y bo valuesnan ta algo hopi importante, pero como mayornan bo tin cu focus riba felicidad y wak kico ta bon pa abo y bo famia. Pasobra traumanan por wordo introduci sin cu bo kier y si bo bay tras di religion en bes di felicidad bo ta bay wak cu automaticamente bo no ta haciendo locual ta bon pa abo y bo famia, bo ta haciendo algo locual un external person a bisa bo di esey. So automaticamente bo ta disidí, ok, mi kier mi yu ta felis òf mi tin ku follow un cult, ami ta yama un cult, den religion ku nos a ta e momento i nana i hopi kos a wòrdu poni abou, ey nos no ta papia di kosnan aki, kosnan ta pasa tras di porta, bo no mag di papia, abusonan seksual ta pasa den e misa. Ta kosnan ku no mester wòrdu kopiá i bo ta wak komo mucha tur e kosnan ei. Outomátikamente bo ta kuminsá pone un ku dos i bo ta kuminsá riba un high vigilant alert. Pues outomátikamente e momento einan bo ta bin realisá ku hey, e koki no ta bon, e no ta bon, e no ta bon. Religion a pone un un stampa riba mi riba mi curpa bisa y riba mi salud mental hopi fuerte pasobra si mi tata sa cu mi por a yuda mi mes door di self healing ta presente siña con pa ta mi mes y acepta Mundu manera e ta sin tin e fearful, mi ta tin hopi miedu pasobra den religion nan ta ta bisa hopi ku mundu ta bai kaba, si bo no follow e religion bo bo ta bai bo ta bai wòrdu bo sa matá, hopi kos ta pasa pero na e momento einan bo ta bisa wow is this really it? Bo ta bai un misa para pa bo sinti bon bo no ta bai misa pa sinti malu. Pues automaticamente mi ta ta wak cu A cu B no ta klop, con aki no ta make sense. Dus mi a cuminsa cu hopi child, inner child healing, hopi inner child healing. Pasobra mi ta ta asina trauma di sa cu religion a hunga asina un rol den e famia cu tur e decisionnan di mi bida a wordo haci rond di e religion y nunca rond di mi deseonan, rond di mi. Purpose, lokual ku ami ta yama bo soul purpose, nos tur tin un soul purpose riba e mundo aki, no ta kita niun hende, bo no ta inferior ku niun hende, nos tur tinel e, semper kòrda esei, bo spiritual giftsnan ta wòrdu lantá, ta abo mester kier esei, bo mester disidí ku awe e dolor aki ta kaba, akinan e. curse, si nos mag di bis'el, ta caba, bo ta breaking generational curses, cual cu hopi hende no ta papia. Si bo no haci'e, bo ta keda den un cycle y tur cos ta cuminsa manifesta den bo teenage years, den bo hubentud, pasobra tur e traumanan ta gewoon keda pasa di un generacion pa otro generacion, cual ta ta pasa den mi caso. Mi caso ta cu hopi cos ta worde mara na religion, hopi cos ta worde mara cu nos no ta papia nada erover, bo mester ta bon na skol, bo tin ku bai kolegio, si bo bai otro kolegio, si bo bai otro skol e no ta appropriate, òf si bo a keda sinta tambe ta un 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 problema. E cycle ta gewoon keda sigui. Dus den mi kaso mi tata tin hopi preshon pa mi por perform, even though mi oudersnan i e voogdnan ku tabata rònt di mi a purba di hasi nan best, pero again, nan no ta ta sa mihó. Dus pa ora ku mi yega mi teenage years mi mester a kuminsá saka mi mes afó i e doló ta ta gewoon bira un doló tras di otro tras di otro i mi a bira mi a bira bolémika. Dus mi a kuminsá saka mi a kuminsá tin hopi anger den mi kurpa, hopi rabia, hopi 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 rabia. Niun hende ta komprendé mi, mi ta bisa nobody understands me. Mi ta ta bula bentana, mi ta ta mucha hopi rebelde, nan muchanan di, pero mi ta ta bai hopi bon na skol si, esei si, esei si, semper pasobra mi ta pensa ku edukashon ta tabata mane mi ticket, mi ta ta sinti ok, e dia ku mi haña mi diploma esei ta bai yuda mi, mi ta ta gewoon like pidi e tempu ei Dios yuda mi, yuda mi, yuda mi, mi no ta ta wak otro. Mi temponan di rebeldia tabata manera diestres aña. Mi tabata sinti ku mi ta e black sheep di e famia, mi ta sinti ku mi no ta pas na skol, dus outomaticamente mi salud mental tabata bai atras, pero manera awo ku mi sa, mi mi por conceal hopi kos. There's a big difference. No ku mi tabata skondele, mi no tabata sa mes ku mi por a skondele, dus mi no tabata komprende. Ku un salud mental por hasi un efekto asina grandi, tempu nan no tin internet. Dus bo ta gewoon bai un dia tras di dia tras di otro. Anto si un mucha grita òf un mucha ta rebelde ta pasobra ta buskando atenshon. Dus ami den mi kaso mi ta buska atenshon, mi no ta haya e amor ku mi ta kier. Mi ta tin e voogdnan ku ta ta ku mi mester a traha. Anto ya si no ta kita ku bo por ta un bon voogd. Paso nos tur a traha, nos tur sa ku bo por ta un bon voogd. Ta gewoon choicesnan ku peoplesnan ta make in e momento enanan i nos tin ku biba ku e konsekuensianan. Mi forma di buska rebeldia ta ta un forma di atenshon ku a kousa hopi daño na mi mes, paso al fin no ta ta worth it. Mi a kuminsá buska mal amistadesnan, mi a kuminsá bai fiestanan na un edat hopi yòn. Mi a mi no ta ta mi no ta tin relashon seksual si no edat hopi yòn, mas esei a bin mas na despues, pero e oportunidatnan ta te hopi biaha, dus e peligernan ta ta te konstantemente. Mi wòrdu ofresí hopi droga, mi no mi no a purba e droganan konsientemente. Mi a wòrdu molested as a child, mi ta tin diesun aña i e persona ku a hasi esaki tabata un persona serkano, pero mas tanto e momento inanan el a abusa di su poder komo adulto. Mi tabata na misa i e persona aki a bisa mi bai pafó ku nele pa bai wak un aksident òf algu i di mi inosensia mi a bai i el a hasi aktonan ku no mester a hasi. Pero ora mi a bai bak mi a pensa ku e voogd ku tabata e momento einan a wak mi yega ku e persona aki e no a hasi nada erover. El a tapa mi boka, nan a hinka mi den un skina, bisa mi no papia nunka mas erover, e nunka a pasa, lag'é asina. E ora einan ya mi deskonfiansa den hende grandi a kuminsá i mi no a konta niun hende nada te ku mi djeshete aña. Seis, djeshete aña m'a komentá, mi a bisa no, mi a keda bisa ku no, esei no a pasa. Dus e rebeldia ta e dolor ku e persona ki a hasi, el a kita mi inosensia na un edat hopi yòn, mi deskonfiansa, personanan adulto ku bo ta pensa ta bo protectors i nan no ta ta. I e cycle ta ta kon sigui, no, mi ta ta wak ku no niun hende ta ta protehé mi komo un mucha. Mi ta bayendo atras. Pero e ta manera bo ta moving, bo ta bai patras y bo ta moving forward, pero mi ta ta sinti echt cu mi no por a keep tur cos hunto y tin un ba un balance entre y nan ta unda cu mi anxiety nan a cuminsa. Se ta ta echt mi prome anxiety, mi episodes nan, mi tachycardia, mi ta ta soda, mi ta ta sa tur mi stuff y al fin mi ta yega na e CP of e exam, mi ta fail. Door di mi no por a papia, pero mi no ta ta sa e momento y nan cu trauma tambe ta kita bo vocals. Dus ora bo tin hopi trauma den bo curpa, bo no por papia. P'esei hopi bia bo ta keto, bo sa bo ta bai un psicologo, bo no bo no por papia. Esei ta locual ta pasa mi, ta ta gewoon asina doloroso pa mi deal cu tur cos cu mi ta yega anto mi ta bisa meneer mi no sabi, mi no sa, mi no por, mi no por, mi no por ni papia e palabranan y atrobe mi ta sinti guilty pasobra mi a fail, ban bolbe purba atrobe y ayora mi di no, mi tin cu snap out. Dus mi ta ta echt manera oh mi ta ta blame mi oudersnan, e voogdnan, e hendenan ku ta yuda mi. Mi no ta ta wak ku mi mester a yuda mi mes, pasobra mi no ta ta sa. Dus mi a krea hopi instabilidat interno, pero nunka mi a papi'el. Dus tur kos a ta pasa behind closed doors. I mi por a maske hopi bon. Manera tur hende a no bo ta fuerte. No, dikon bo ta fuerte asina? Mi mi por a hunga e show ei manera nan ta bisa super bon. Mi ta kere mester un un Oscar pa full e show i nan ku man want'el tanto aña. E e e tabata un temporada ku i to be honest mi no a hasi on purpose. It was just like okay this happened i mi ta bai purba di break e cycle, mi ta bai studia pasobra esei ta bai yuda mi bai dilanti. Asina el a bai. Mi no a pensa nunca cu lo a yega e extremo cu mi tata den aña aki. Ta pasobra mi no a busca yudansa na comienso of tata sa cu mi tata mester yudansa. Einan tabata e second time cu eigenlijk tata un wake up call cu mi mester a busca yudansa. Pasobra e prome biaha tata den mi 17 to 20 years cu mi ta tin e issuesnan na school cu mi no por a function. Y mi ta traha mi panic attacks-nan. Despues mi por a bira un high function, pasobra high function anxiety eigenlijk e no ta den e DCM sinku, e no ta no ta den. Y high functioning anxiety ke men ku ora bo por perform under pressure y bo ta just bai bai bo ta gewoon sigui ku bo dia. Bo wak ami awor aki bo no lo kensa pensa ku mi tin un high functioning anxiety. Pero mi a medita hopi prome ku mi a yega akinan. Mi a medita y mi a relaha y mi a echt bisa cu tur cos ta bay ta ok. Pues bo mi ta train mi mindset masha hopi mes. Binti aña pasa mi no tabata sa. Dus ora cu mi a bay traha, ora bo traha na banco bo ta traha bay hopi presion, hopi presion mes. Y atrobe e high functioning anxiety ta keda den e cycle. Dus bo ta den dje, bo ta den dje, bo no ta repara. Ku bo ta atrobe bo ta suppressing. Dus añanan ta pasa, aña ta bin, aña ta bai, bo no ta maneh'é manera ku mester ta. I ora ku m'a kai pregnant mi ta ta vomiting sinku biaha pa dia ku Jet Owen. Mi mester a karga e barika aki na nuebe luna. Jet Owen a nase na 41 siman i sinku dia. Laterlijk kasi 42 siman. I esei a yuda ku e ta. El a wòrdu salbá, pasobra e ta un miracle child. Dor di tur e sakamentu mi no a buska yudansa atrobe. Entonces ami ta pensando, no, esaki ta normal, no normal. No, esaki no ta normal. Un hende ku ta saka sinku biaha pa dia no ta normal. Little did I know ku durante parto nos lo a kasi muri. El a nase ku streptococcus B, ku ta un deadly bacteria. Dor ku el a nase ku 42, kasi 42 siman, ta un baby grandi, e por a wanta tur e slanan, e no a haya meningitis, pero e mester a bai den ICU, e mester a wòrdu separá di mi. Parto a bai hopi pisá mes, e parto tabata ku mi a habri dies centimeter i ora ku mi ta pushando mi preshon a skyrocket subi, su heart rate a kuminsá baha, dus mester a bai den un operatie di tres minuut i tabata hopi traumante, hopi hopi traumante ful e proseso einan, atrobe mi no a buska yudansa, mi ta fuerte mi por ban bek, ban bek traha aki tres luna, ban bek traha atrobe dos luna i mei, dus ful dòbel parto no a buska yudansa i ban traha atrobe. Nunca m'a bay AO tampoco, dus mi ta gewoon keda den e cycle di sigui, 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 sigui. E di dos biaha, ora m'a cambia trabou. Wanta tur kos huntu. Ta mama, ta kasá, tin bo social life, kome bon, bo mes sa. Tur kos ku un hende muher ta pasa. I mi a yega e aña aki i e kòfi a trese ful un desbalanse den mi kurpa ku mi a haya un burnout. At the same time i a benta mi kama pa kuater luna. Kuater luna di januari 22 niun hende tabata sa ki ta going on. Mi a haya diferente remedinan ku por a ku tabata supposed di yuda mi pero e remedinan no tabata bai bon ku mi sistema. Tin haya sa ku nan ta generico anto ora ku nan ta generico tin hende nan kurpa no ta bai bon ku nan. I. E ora si mi no por a fake it mas. I mi no ta fake it konsientemente. Dus wanneer e ta ta manera unconsciously ku tur kos na e momento i nan ta ta bai fout i ya mi no por a hasi nada mas. Bayendo kama mi no por a traha, mi no por a lanta, mi no por a kome, mi ta ta riba ensure. Mi ora mi ta ta lanta mi mester a yudansa pasobra mi ta ta asina maria ku mi no por a wak nada. Anto laga mi bisa bo, that's like the worst feeling ku bo no por wak bo telefon, anto bo ta bisa manera no, esaki te, esaki te, esaki ta mi dia i mi a kuminsá pensa yen kos, yen kos, manera mi no ta kla pa bai ainda, I mean esaki no ta mi legacy ku mi ta bai laga atras, osea tin mi tin asina hopi i mi no tin energia pa pusha tampoko. Esei ta pió. Mas guilty feeling mi ta sinti, mas depression a kuminsá kick in. Anto mi ta ta bisa mi no por, mi ta ta bisa mi no mi no mi no ta bai make it, mi no ta bai make it. Kada bes mi ta bai hospital pasobra mi panic nan attack ta ta asina fuerte ku mi heart rate nan ta ta subi, mi takikardia full un desbalance. Di kurpa mi a sinti i esei a bai pa kuater luna largu. Te ora ku mi a bai dòkter atrobe pa figure out kiko ta pasa, anto e Rena a bisa mi ku mi tin pre-cancer. Anto esei ta ta gewoon e cherry riba e bolo. E ora si mi a lose it, mi a lose it. Mi ta ta manera mi no ke biba asina aki, pero mi no kier. Biba y laga mi yu atras, osea, dus en e momento einan mi ta bisa no, mi tin cu bringa, pero ki mi a decidi ya mi a descansa tur e lunanan ki caba, mi ta bay yora, mi ta bay yora, esey mi ta bay haci, yora, grief, bay door di e proceso di grieving, y si mi tin cancer, ok, nos ta bay bataya aki atrobe, ban cuminsa cu e bataya, pero. Mi di no, mi ta bai Colombia prome. Mi ta bai Colombia pa mi haya pasobra kinan nan a manda mi oncoloog y dor cu mi tin cesnan cu mi thyroid esey mi ta ta sa caba pero mi no ta ta sa cu el a por ta pre-cancer. Dus pa ora mi haya sa mi ta manera ok na 37 aña ami no ta cla pa bai y mi ta bai y ora mi a sinti hopi guilty. Guilty cu mi no a haci e cosnan cu mi ta bisa mi ta bai haci. E ora mi a disidí di buska yudansa. Mi a kuminsá bai serka un buska un terapista online ku tin tur e valuesnan ku ami tin i ku por komprondé mi lenguahe di mi mundu di spiritualidat, pero e ta un terapista. I di einan nos a papia di medikamentu. Nos a kuminsá kuminsá wak si esaki ta algu ku lo ta pa mi. I mi a kuminsá pone tur mi deseonan dilanti. Mi mester enfrentá e realidat. Nunka mi a ègt enfrentá e realidat ku tabata e traumanan ku mi a eksperensiá. I p'esei mi tabata den un cycle. Pasobra e dañonan, mi stras no tabata bin di stras di trabou. Mi ta gusta ki mi ta hasi, mi ta enkantá ki mi ta hasi. Mi stras tabata bin di dor di no deal ku mi pasado. No deal kuné na un manera ku mi kurpa ta ta mester di dje. Pasobra e western medicine ta ta yuda mi pero te ku un extent. Mi mi ta ta mester, sorry, e eastern medicine ta ta yuda mi te ku un extent. Mi ta ta mester e western medicine ku ta ta e medicamento. psicoloog of un psychiatrist pa por a cuminsa cu e healing process. Ora m'a cuminsa cu e proceso bo ta wak bo ta wak claridad. Mi no a cuminsa cu medicamento ainda, m'a bay Colombia, m'a haya second opinion, mi no tin cancer y esey ta manera uh ok ban deal cu e demons nan awo, ban deal cu bo mental health issues y asina cu m'a cuminsa cu e process di esey shownan e bida a gewoon cambia, bida a cambia, m'a dicidi di perdona. M'a practice hopi Ho'oponopono, cu ta un spiritual practice, cu ta un eigenlijk un Hawaiian practice, cu ta yuda bo, bo no ta forgive e persona, pero bo ta forgive abo como human pa por bay dilanti, dus bo ta forgive e feelingsnan cu bo ta tin y no drenta den un self sabotaging cycle. Ta tin hopi anger y mi anger, ke a pasa ta cu mi curpa shut down, p'esey, pasobra mi no ta deal cu e problemanan. Cinco luna a pasa, ma dreten di cinco luna cu mi no por move for e cama, cu mi di baño mi por a papia, cu mi ta bay share e video, mi ta bay share e pa bo wak, segun mi ta ta day two or day three, cu mi no por papia, mi no por papia, like asina na werki mi ta ta, cu mi a dicidi ok mi ta bay confronta e realidad y mi ta bay cuminsa busca yudansa. Y cuminsa wak mi lista, ok, nos ta hak af, esaki nos ta bay haci, esaki nos ta bay haci. Y mi a cuminsa cu reset. Mi a coy letterlijk telefon, reset. Mi a reset full mi bida e ora. Conscious decision di bay all out. Drecha mi laptop, bo sa manera pone tur cos den productividad, drecha mi inbox, clean. Tin tur e tabsnan, mi ta tin shen mil tabs open habrí, pero e mesun tur e tabsnan ei mi ta tin mi mente tambe habrí. Sera nan, sera mi tabsnan i bisa mi ta bai Colombia. Mi mester, mi no, mi ta, mi preshon ta asina desbalansá ku mi no por ni yega Colombia. Mi no por a ni subi un avion. Laat staan, mi no por a ni kore mi outo. Laat staan subi un avion i bisa ku mi ta manda oké pa dos ora. Mi no por a ni yega einan. Entonces si mi sa. Ok, time is ticking. Si mi tin cancer, mi mester sa kiko ta bai pasa, kiko ta bai pasa i kon nos ta kuminsá. Ma ègt kuminsá ku e process ei. Buska yudansa, surrender, aseptá ku mi tin un problema. Kier pa bo ègt realisá ku bo por wak e light den e darkness. E ta skur, bo ta bai haya diferente dark nights of the soul, por ta bo ta hik, bo ta hit and kiss rock bottom, pero mesun lihé ku bo a kai, bo por subi bèk, pero bo tin ku kere den bo mes i kere ku bo tin tur e toolsnan kaba eigenlijk. Bo tin e kaba, abo tin ku just. Bisa, Ok, mi ta bai buska yudansa. Fada t'ei, nos tur t'ei pa yuda i abo tin ku disidí esei. Ami no por disidí, ami ta just share mi story pa pa pone bo realisá ku even though asina hopi kos a pasa, bo por bai dilanti ora abo ta disidí ku mi ta kla. Eigenlijk no, bo no nunka ta bai ta kla. Pero enough e tin e guts, e durf di bisa ok, whatever happens mi ta bai take a leap of faith anto mi ta bai kuminsá. I nan bo ta bai wak ku bo bida ta bai kambia i bo ta yudando bo mes pero no no abo so, bo ta yudando tur bo generashonnan ku ta bin. Even i si bo no tin yu ainda sa ku bo por yuda por ta bo nietonan òf bo bisiñanan òf anybody ku bo ta energetikamente mará na dje. Bo ta yudando pasobra bo ta raising your vibration. So there's hope and there's light. Hello hello beautiful souls so I'm documenting my journey this is day 4 I feel that I'm healing I think that I'm experiencing burnout and it has been very tough very tough for me to accept.